Pini mei kebi ke lake Bokajan Legislative Assembly Area a committee, APHLC a committee amei pini abang ke lake chiklo jon pen ephong kedo, lasi pini ta kedolo lapu jo. Lapen mo August 26 arni ako dothuji. Sonsi achiklo jon vang ta meeting e doji. Bang nangtum la non MLA election nangji dak dak apor nanglitum ko-an bak kachesik angdeng lapuson do? Nelitum kachesik man alam abang ke lasonlo. Nelitum APHLC atum si chesik chot nangji ma, kalite inglong arat atum an chesik nangji, lalo alam kethe abang ke. Athema itum Bokajan ke Karbi Anglong pu amen chot anat lo. Dak ke bang Bongo Sena, Bihar Sena atum ongmu dak ke dak rai ri. Itum MLA le chedan dunji pu seta, MAC le chedan dunji pu seta Bokajan lapen Borjan ason son ke hala bang atum aphan choningri damde ke halatum nangchekroi dunde te election hai un-e. Son thakthak si Karbi Anglong ke isi isi pen Karbi atum election kehai un-e anatthu si, Karbi mane inglong arat atum election kehai un-e anatthu si vangbomlo. Athema inglong arat atum ke dak ke ong-epiklo lapen lake ong-e aputhak ta kachebohong kachingchek aning kachedokde jasemet ke. Seta hala Bongali Bihari atum ke bang aning isipet si kedo halatum abang ke. Amat amethang aparty ke halatum ke cheselamledet. Seta la BJP kali ke mo ahut pen vanglote Congress, lasonsi amethang aparty ke cheselam halatum abang ke. Amat lason pen amat election ke halatum aning kehang amonit aphansi halatum pehaipo, thangta thekthe amonit aphan hedi papehaipo lapen ke ilitum inglong arat atum aphan kapivirji atovar nangjapon rong titi. Lasi non ke APHLC pu kali. Inglong arat kedo-an, Khilonjia Ohomia kedo-an, Adivasi kedo-an, chelangpet ra la election ahut chepe ilitum inglong arat, Khilonjia Ohomia, Adivasi atum aning kedok amonit aphan pehaihe te itum adet ke kevirlo. La BJP atum arni-van APHLC pen BJP along kajoining dun asuri asuri si ilitum social media along theklonglo, lasi nangli ahin pen ko-an ning kebi to lo laso? Nelitum ke ning bibe lake. Halatum ke BJP kejoin tang atum aphan ako pejoin thule, lapen poisa pen nampo, lapu pejoin thule bang aning kehang pen le dun kali he. Vote ke APHLC aphansi pi-etji ke. Athema alanglitum ta la non kejoin dun tang atum, kejoin dun tang non APHLC pen kejoin dunpo atum, ba Congress pen kejoin dunpo atum seta alanglitum ta chinilo. Je BJP along dunlote lake Bongo Sena, Bihar Sena party lo, halatum aphan pehailote itum adet ke kevirpo, ekhei ta kevirpo puke la non BJP along kejoin dun lapen BJP along kedobom atum an ta chinilo lake. Lapu jo lasi theklor alam lo mo election ahut ke bang inglong arat, Khilonjia Ohomia, Adivasi atum a-candidate aphansi pehaipo lake. Lake APHLC atum a-candidate lo. Jadi sir, la APCC a-president Karbi Anglong aru kevang pen. Alangli personally ke alangli ke netum ke jirpo he. Alangli kevang ke henone lo bang amethang party aphan nangchelangji si vanglo. Muthe alanglitum a-party abang ke lake Congress lo ke di. Congress ke 1951 aningkan pen ta Congress si hahon bomlo ke, chari bomlo ke. Hala Congress atum kachari ahut si itum aphan nangpijut ranglo ke di.